Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv kuj rov qab tuaj txug ntawm peb qhov chaw ua si, kuv nyob peb lub zos hov yog, tab sis peb neej nyob ces thaum kws yus ua yus nam yus txiv lawm ces yus dej num kuj ntau ntau hab, kuj tsis tau xyeej tuaj txhua txhua lub sij hawm hab. Hnub no yog nyob rau peb lub teb chaws ces kuj yog tas nyob rau peb lub zos no ces kuj txeem tas Cim Zaaj no mas, Cim Zaaj, Cim Zaaj hab Tha Zaaj no mas yom. Nyob peb lub zos ces has tas Cim Zaaj hab Tha Zaaj xwb no. Kuv tseem paub has li ntawd xwb, nyob rau hauv peb lub nyuag zos no xwb na yom. Cim Zaaj hab Tha Zaaj no na. Ho nyob rau me cov pem qhov tsis has peb teb chaws Nyab Laj lossis pem lub teb chaws ces luag tsis Cim Zaaj hab luag tsis Tha Zaaj li lawm na mog. Qhov me paub li ntawd me nyob rau me teb chaws ces ntshe me tsis Tha Zaaj tsis Cim Zaaj lawm. Tab nyob rau peb lub nyuag zos no no kuj tseem Cim Zaaj hab Tha Zaaj hab. Su lub ob hlis, su lub ob hlis no li tej thaum no muaj tej lub xyoo no su li tsib hnub, muaj tej lub xyoo no su li peb hnub. Lub xyoo 2022 no su peb hnub hab xwb, su hnub xab ib mus txug hnub xab peb na. Su txug hnub xab peb, yog ncaj rau hnub keev kaj no ces ho loj nyob ua si hnub keev kaj ib hnub no ces kuj yog plaub hnub lawm hab yom. Ob hnub ntawd kuv tuaj kuv cog qhab ntsaag, kuv cog qhab ntawm kws muaj ib nyuag qhov zaub ntsuab ntsuab nyob tom ntug teb ko no ces, tom ntug teb ko yom. Kuv kuj has txug nyob rua pem qhov chaw si no hab, hnub 24 lub ob hlis ntawd, laj lub ob hlis ntawd na. Hnub no kuv has no ces yog peb li hli no ces yog xab peb mas yom, ho lab li no ces yog peb hlis xab tsib hnub no na. Kuv muaj sij hawm rov qab tau tuaj ua ncig ua si hab, ncig ua si rua hnub no hab. Tab sis Hmoob tsis coob zoo li thaum no tsab lawm os lub zaj no. Ob hnub kws nau tsaj no ces Hmoob yeej coob heev, hais tej kws thaum nau tsaj no ces lub tab teb no kuj tsis tau laij mas tsis tau laij no ces Hmoob yeej coob heev. Ib nyuag thaj tsam kws nyob los rau ntawm no no yom, Hmoob coob kawg nkaus li na ob hnub nau tsaj ntawd. Tab sis hnub no nau zaj no ces cov kws mus ua zug los kuj mus ua zug taag. Cov kws pem lub zos tid ces lawv kuj tsis cim zaj hab na, lawv kuj tsis cim zaj hab no ces ho tsis coob npaum li thaum nau tsab na. Thaum nau tsab ces mej yeej pum lub qhov chaw yeej yog tuab lub lawm mas. Qhov chaw tuab lub, lub nyuag tsev no kuj tib tseem nyob li qhov mej pum no mas. Thaj chaw tseem nyob qhov li qhov mej pum no, thaum koj nau tsab thaj teb no twb tsis tau laij na, ho twb muab laij na. Ob hnub ntawd cov cij zoo zoo nkauj ces kuj nyob rau pem kws kuv nyuag no xwb mas, cov cij kws zoo zoo nkauj no yom. Thaum no ces tsis muaj cov ntsoj tsuag los tuag taag, lub qhov chaw zoo nkauj tsis heev zoo nkaus li thaum ntsoj tsuag caj. Thaum ntsoj tsuag caj ces ua laj ua teb Hmoob ho tuaj tsis tau nyob coob ua si tid hab na. Ib lub sij hawm pauv tsis tau ib lub sij hawm yog kwv tij, lub sij hawm kws ntsoj tsuag tuag taag muaj luag Hmoob coob heev, lub qhov chaw ho zoo nkauj tsis heev li tam sim no hab. Thaum kws ntsoj tsuag zoo nkauj heev los ho tsis muaj Hmoob lawm hab. Ib lub sij hawm pauv tsis tau ib lub sij hawm, ib lub caij nyoog pauv tsis tau ib lub caij nyoog. tsuas lwm ntsib mej tsoom phooj ywg nyob rua saum huab saum cua ib me ntsis, zoo nkaus li qaab hau twb tsi muaj tab sis yog qhov kws kuv tuaj saib no ces thooj nkaus zoo muaj qaab hau rua kuv, kuv lug thaij ib me ntsis li no tso rua saum huab cua ua si xwb na. Tus kws tas muaj lub sij hawm ntau es lug saib txhub saib txhua no ho los paab saib, tas tus kws tsi muaj lub sij hawm saib txhub saib txhua no los ho mus saib nyob rua lwm zaj, saib nyob rua lwm qhov lwm tshooj tej na mog. Es thov kom mej ntsib txuj kev noj qab nyob zoo, ua lub neej tsuas yog txais txuj kev keej sab xwb os.